Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Pilotproject armoedebestrijding, ouderen fu hori baka san fanowdu gi bigisma de fu doro. Bigisma ibri mun e go kisi wan duku, wan pismoni, go miti te na kba fu a yari disi. Den bigisma poti na dri fati. Bigisma di na AOV nomo den fanga e go kisi 1000 SRD ibri mun. Bigisma di e kisi pensyun go miti 2500 SRD e kisi wan stonti fu 7500 SRD. Bigisma di e hori wan pensyun go miti 500 e go kisi 500 stonti ibri mun. Na morsu fu a wenkri nanga seri fu kontraban sigaret, Tradition nanga tabaka meki ECD, Economische Controledienst, fu baiseri Ministerie Economische Zaken tapu wan wenkri na Yarikaba. Decreet tegengaan smokkelen sobun fa fu tapu kontraban na a papira kofu di den naki a wenkriman. A wiki di psa ECD broko go na wenkri fu kontroleri na mindri Paramaribo, sosrefi na Samakkastrati. Wereldbank wani fu opo a libi fu borgu nanga skoro sosrefi seti gosonta fersi soleki fa a fiti. A denki disi e hori pikin finga waka sei nanga sei o fa skora fersi ministri Marie Levens e si a pasi fu tyari nyun modo fasi fu skoro leri kon. Doreti Diletta na a nyun memre fu Wereldbank di e luku Sranan nanga Guyana, ferteri na fsiti fu ministri Levens o fa Wereldbank abi na ede nanga ati o fa fu hori baka gi ala skoro libi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.